So kiya hiya, ni qmita ta dlahang do klaun ta so klgan tnpusu ima ka hiya da hiya. Dada bi kana ka klahan rudan. Ni ita Truku hini sayang do supu ta miyah qmlahang kana duri, qmbahang kana duri. Ga huya sa ka so tngahan ta kingal alang hug, ni sayang ta su ta miyah Tkiji hini kida ha. Yasa Tkiji hini o, slalih balay ita rmigaw ta, saan ta rmigaw quri so qmita klwaan Truku 太魯閣國家公園 ga. Ni dgiyaq o, bukuy o dgiyaq ni brah o sgsilung kana. Suyang bi qtaan ni malu bi dniqan uri. Ga mniq quri 台九線 hiya, slalih so kingal bukuy ni 4 kmxalan ni 5 quri so nniqan hiya ga. Mani kida nasi su musa paah ta Tayhuk, ni aji do mha ta Skangki siida, ni mha ta quri Skangki, mha ta muda ta Tayhuk siida o, ita tdan luhu ni sayang ga. Ni o, ini bi kla kana seejiq quri na ha, ya ita bi Truku ka mkla ni ha, ni balay bi daan bi quri hidaw siida uri ga. Mani ki do dgiyaq hini, qtaun ta hini sayang o quri Tkiji. Tkiji hini niqan ngahan o, ma mngalan Tkiji hug. Ga quri Skangki Bsuring hi sayang, sgan Bsuring ni alang Tkiji. Ma ksun Tkiji ksun o, lala bi tasil ksun, lala bi ptunux msa hi ga. Mani ki do yasa siida uri o, ni ita niqan ka so pnah putaya uri ha. Ni kita 16世紀 siida ni prapa asu o paah Nihung hiya ni muda so 澳門 hay. Ni nda quri ita paru gsilung quri Tkiji hi sayang uri da ga. Ni asi lu qmita alang Tkiji hini sayang. Ni kika tayah bi ksuyang qtaan ga msa ka dgiyaq quri Truku hini wa msa ni kika plawa sa Formosa da. Mani ki do mngo bi ka rudan uri o. Tapi so brah 4 kbkuy hngkawas siida o. Ni pnah ta ryaxan hidaw hini ni paah ta Truku Truwan quri Klbiyun hi sayang. Ni yasa musa matuk ka dhiya uri minaw ni ga qmita so paah quri Klbiyun hiya o. Klbiyun hi sayang ni asi lu qmita paru gsilung quri 太平洋 kla hidaw hi siida do. Taya ka syangan qtaan ni suyang bi qtaan kana ka gsilung hi ksun wah. Ni mplaq plaq kana qtaan kana ka gsilung hi sayang da ni. Kika niqan sa nasi ta sngun quri ita hidaw hi sayang musa ta brah dgiyaq hidaw o, kika mha malu balay msa ni kika niqan ka so kari 向陽前山 da ha. Mani ki do Truku o ita smngun balay quri so hidaw, ga miyah ryaxan hidaw, kita kla hidaw hi sayang. Ni kika sayang qtaun ta uri da o, ga inu ka pusu qtaan daha so hidaw siida Tkiji, alang Tkiji. 很多人啊，誤以為說因為有太魯閣國家公園才會有太魯閣這個名字，其實不是的啊。最早是源於我們太魯閣族，因為我們過去住在奇萊山的底下，有一個台地叫做 Truku Truwan 啊，我們簡稱叫 Truku。我們族人呢，過去在奇萊山的山峰打獵，因為那邊獵物很多，大概海拔大概3600公尺高，奇萊山的北峰，在那邊打獵的時候，就看到這東邊的太平洋很美，這個就是等一下我要帶你們去看的。 因為我們在奇萊山眯眯眼欣賞這個東邊的太平洋，所以我們就叫奇萊山叫眯眯眼。那我們太魯閣族稱眯眯眼叫做 Kdbiyun， 所以我們叫奇萊山叫 Kdbiyun。 所以我們當時就建立了向陽前山的概念哈。那平常我們就是看到這個陽光照到海面上，就是這個時間啊，特別是在6點半的時候，會照到海面上亮晶晶的感覺。 等一下我們經過海邊的時候，可能會看到這個景。好，對，好，眯眯眼。今天天氣非常好，你看到陽光照到海面上的景象，有沒有看到？ 因為我們從那個奇萊山的山峰哦，就看到這個更漂亮。我們現在是已經靠近它啊，所以我們也會被這個陽光照到眼睛上，會有眯眯的感覺。 Ida bi hparu seejiq ini kla hiya, Tkiji hiya o niqan ka pusu qita kika hlan ta ita hidaw kiya o. Ni asi ka qita so tnpusu alang hiya ka mkla ha. Mani ki do ni suyang bi qtaan. Niqan jiyax namu sa qmita minaw. Ga ini ka pusu qita balay bi btutuy, qita mniyah qita ita hidaw hi sayang uri ha. Ni sa qmita kana minaw. Nasi sun btuhuy sa siida do mha su klaun hari. Ga huya sa kana ka alang quri ndaan dha suxan knkla dha uri ga. Ni niqan kika mha namu klaun hari ka knkla kndsan Truku do. Ni sangay ta cicih hay ni iyah ta kiya duri hug.